Ti Masakbayan. Ti napalabas, nagpakpakaasi ni Max kan ni Nana Mercy. Abayadan nan tulaan ti utang da, intun makapagtrabaho da. Kat pinatgan mat ni Nana Mercy. Idi nagturpos dagiti dua. Napagasatan da amapan ija Israel, tapno agtrabaho. Gapoy ti dayta, insalda nga rod ti amada ti talon da, tapno adda aramatan da. Nagkarimot dagiti dua, nga gipawit da adagos iti kwarta apang saka, iti talon ana isalda. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryetayo ita halawas ana pauluan. Manalong, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Kasta nga magtiko na dagiti kakadwata, nulakat mabalin ti installment, mangalada kanumag. Kung na di nakasaok, anabayag dito'y, nalaklaka ka no dagita, ngam ti daduma alako iti medyo adayo. Irnungan ta ti house and lot, sayang no addama ko na. Nasauna pa'y, anakapasyar ka no pa'y dagiti dadakkel na dito'y. Di ka no ginatang na a house and lot, ti simmang bayan dagiti dadakkel na. Inton agbayang tamad dito'y, mabalin tamad apagpasyaran dananang kantatang dito'y. Una, no kayat dati umay dito'y. Patyamot amayat da. Dakkel agastos ti umay agpasyar dito'y. Sayang lang ti kwarta. Apay ngay, di mo tan agpawit damanang iti pangsaka tayo iti talon, tatang. Urayan tayo nga umawag da, ta ipalagip tayo. Nasken ka di pa'y nga ipalagip da ita kadakwada? Amangan numabamban damat ijay, iswadi da pa'y masango ti umawag. Narigrigat ti trabaho iti talon, ngam ti trabaho da. Ta hotel ken restaurant mat ti ayan ti trabaho da. Hey, anya nga tangay ti rason. Nuapay adida ang gipawit. No saan laga po iti naisalda at talon? Uray saan da ko man ngagpawit? Nulakat malpas ang masaka ti talon. Adda kadakwada no agipawit naman wano saan. Tinapatag, masaka ti talon. Wan tatang, nagkarida ngagpawit da iti pangsaka. Saan sapay mo ta nagpawit dagiti kakabsat ni Greg iti pangsakada iti talon da? Damagak tuman kan ni Kabagis no agkita kami. Kasano no madanon ti taning ti panangisaldada iti talon da? Day tati parikot. Saan ngamin akayat ni Greg amapukaw ti talon da? Husto tay ko nang bakit. Adalok-loko dagi adwa. Ay, win nga rod. Husto ti imbagak ni Greg amasapol nga agidulin iti kwartana. Isunsamot ti mapasubo amang saka iti talon da. Dadandanin ti taning na. Sige, taibagak ka ni Greg. Taiso ti mang kontak kadakwada. Babaan iti Facebook. Kat no saan kanon nga active ti account da iti Facebook? Anya? No kasta ti naramid da. Kaawatan alikliklikan da ti pagrebengan da. Magatang tantimay sa alako a house and lot. Adanda kalabalay ta dito eh. Ay, ungayam. Kasanungay di insaldada atalon. Amangan no makapuntot ni tatang. Sayang mat nga no adda makauna amang gatang iti house in lot. Adodang agtarigagay. Iso nga inunata ginatang. Anya ngay, i-activate tan at Facebook account na. Sigurado akong takon data. Lakit dia, ibagata nakagatang ta dito itidakkel abalay. Maawatan damat siguro no apay nga inununata ti balay. Una manang, balay ko naman. Bukod ta anam ay ti pinanunot ta. Saan kat ati talon ang nagrigat at trabahon? Hello? Asino da itoy? Naimbagtan na kontak kayon. Apay adi kay man la umawag. Nasa kayo ka din ti talon? Di mawat kami iti pawayway. Yung maglakid din tawan tinapirma na taning na. Gayem ngamin ni tatang tinangsalda. Kasta ka di? Kuwa ngamin, ada ginatang mi kan ni Max alote kan balay ditoy. Anya? Gimatang kayo dita? Agyan kayo ka din ditangag na nayon manang? Dito'y ti ayan ti trabaho mi. Mabalin mi ti agri-contract dito'y. Sige, tay baga kadananang kantatang da ito'y.
Maragsakan dalakit din no maamuan da, ang nakagatang kami iti house and lot ditoy. Nakontak kong damanang tatang. Inggagara da tayo ngayon black. Tas sabali gayam tinyur urnungan da. Anya ti kayat mo asawan asabali ti inyornungan da. Gimatang da kano iti balay ken lote iti Israel, tatang. Anya? Apay, ijay dan nga agnaed. Ay, kalukwan ti aramid da. Isu aditay ida makontak, taing gagara da. Kasano nga itan ti talon, tatang? Ay, awagam ida, tasyak ti makisarita kadakwada. Wan, tatang. Ngam inton malam kano, tas sumrekdan iti trabaho da. Ay, sinalbag da giti adwa. Ay, jay lapagsahiatan da ti pampanunutan da. Kasano ngayon tinaisal da atalawon? Damdamagan nakit din no nasakata yung titalon. Imbaga ka saan? Imbaga ka nakisarita kayo itigayim yung anang salda. Ay, amukla kumakas ta ti aramidan da. Jakla kuman insal da ti talon. Di pa'y kanumat gayam na sa kadama ng Marta ti talon da. Ay, bukod dan a problema dayta. Ay, saan tayo na makibiyang? Sa anak mo't ang makibibiyang, nasa uklaang mo't. Inton kwan, isumanan ti ulit-ulitem nga ibaga ka dagiti umay gumatang dito istormo. Mas daawak laang mo't ta medyo nabayag mo't tan dagiti agkabsat ija abroad. Di da pa'y nasakati insaldada. Saan da dumaw dawat iti kwarta kadagiti anak da? Ngem tinanakam nga anak, oray saan adumawat dagiti naganak, mangted da, tana isaldakat nga rod ti talon, gapu kadakwada. Saan ka day, manang? Saan nga rod nga agpapada ti anak si Mang? Nangruna no adan pamilya dagiti anak. Saan na rumbang adawatan ida? Awan pa'y mo't pamilya da fekon, Max? At dalat tamat tao aman nakibiyang iti biyag ti akimbiyag. Sana maliklikan day ta. Hanggang masino ka di tidakda kamatam. Ay, asino pa'y ngay. Jay berber nga sanda iti announcer. Bagay na launa iti birngas na nga announcer. Isu nga rod abiner nga sanda iti announcer, gapu iti kasjay akababalin na. Ay, salawasaw ngamin. Anya ka di man ang tibibiyangan na ako nam. Ay na, apay kano asaan pa'y anas sa kadamarta ti daga nga insaldada. Kat medyo nabayag kano matan da feken Max ija abroad. Ado matan ti mas daaw. Duada nga da ija abroad. Nga mapay adida pa'y lanas sa katitalon da. No sabali lang tinangsalda, ang mga no inikanda ititaning na. Ay nasingpot ngamin tinangsalda. Iso siguro nga iso tinangisaldaan ni Jose. Tamo na ti kababalin jay gayem na. Anyat orasan. Dinamag mo man itayan ti oras. Ita, damagam manan. Anya ka di ti padpadaanam. Ti irurwar nga rod damax kan pa iti trabaho da. Irurwar? Anya ti kayat mo asawan? Ay, saan ko gaya man na ibagakan ka? Naawagan ni Greg da pa eh. Awagak ko mamanen, ngam ko na ni Greg asimrakdan iti trabaho. Urayak ti irurwar da, tawagak ida. Apay ka na adida mauawag. Ay, sabali ti insaganaan da. Gimatang da kanu ija iti lote kan balay. Saan kat atin ay salda ti inununada. Anya? Tapay agim matang daijay iti balay kandaga. Day tangaron ti pakasurunak. Sa bali ti inununada. Ay, una yung dagijeng anak mo. Hello. Imbag ta naawagan kayo. Hello, tatang. Kaasi ti apo. Nasalun at kami pa'y. Nasalun at ti bagiyo. Ngam saan alimpyo ti utakyo. Apay asaan kayong imaw-awag, ha? Kwa ngamin, tatang. Pasensyan. Agiin no na ngamin ti gumatang itinalaka a house and lot for sale. Ison ti ino nami. Tamangan no maibusan kami. Kahit saan nyo man la pinanunot,
Noan niya ti mapasamak iti naisalda daga. Agpawit kaming tungo inton agsweldo kami, tatang. Agipawit kayo iti pangsaka iti talon. Kat uray saan kayo ng agaw-awid ditoy, nuday tati kayatyaw. Anya ti kuna ni tatang, iti nagsao kayo iti cellphone. Makapuntot. Agpawit ta kano iti pangsakada iti talon. Uray saan ta kanon nga agaw-awid ijay. Anya kumapay nga iti pagawidan ta ijay. Jakmat la kayat yagtalon. Imbaga kinitatang nga agpawit ta inton katapusan. Tapno masakadan ti talon. Makapawitan ta damot tin nagatang ta abalay. Una, agri-kontraktan. Tapno uray santan nga agaw-awid ijay. Nagrigat tibiyag ijay away. Adda pa yan boyfriend ko at taga dito'y Dito'y kami nga agnaod no kas pangarigan taga-sawa kami. Uray siyak mo ta. Dito'y kami nga agnaod no addan tumatan asawa. Itatanagpawit matlaangan dagiti dua, ingkan sa kaan ti talon iti gayam maw. Huwag bagay. Himbaglakit din, taiso tinang isalda ak iti daga. No sabali lang tinang salda, amangan no di da impalubos anay tantan ti panang sakatayaw. Huwag nga raw. Ita lumawa manan ti ubraan tayaw. Sapay adda ka no ar-arman ni Greg. Anya nga raw ngay. Karbangan namat day ta. Baron di anak ta. Bareng no makatumpong itipada na anagagat nga agtrabaho akas matlaken kwa na. Barok, adamot gaya mon kaayan-ayat mo. Winanti, inton maapit ko timulak kita, ang mga nagkalaysa kamin. Umdas mo't siguro ti urnong mo. Nabayagan di pa ng rugim anagurnong. Sobra pa'y siguro, auntie. Kaya't agyaman ako na kada kayo. No saan nyo siguro nga imbaga nga agurnong at mabalin nga awan urnong ko ita. Naimbaglaangan tadimngag ka. Ang rumbang kumamot nga ipawitan da ka dagiti kakabsat mo. Tasikati ad-addaan ang paadal idi kadakwada. Saan ko idan anam namain, auntie? Saan na bale? Nalpas matan. Naibaga ni Greg ano maapit na dagiti mula da, agkalaysadan iti kayan ayat na. At damot gayam ornong ni Greg. Mas daawak nga ron idi nakitak ti libreta na. Dakkel mo't gayam. Uray saan anasirib ije pagadalan. Nalaing mat iti praktikal abanag. Agasam ngay. Ta di pa'y gayam arinugyan na tinagibangkaw. No kurang idi ti itid na paglakwan na. Saan kulatan adamdamagan, ta isukat nga ron ti adadong agtrab-trabaho. Iduldulin na matgayam iti bangko. Iti dayjay akaunday na anagibang bangko. Adoon ti urnong na, nga uray manalon laeng. Saan mo alalaengan ti manalon lakay? Tanuawan ti manalon. Saan amakan dagiti babak nang ti kwartada? Kasano na ito yan? Ado ka no ti agraira a rebelde dito Israel. Amangan no adda ka no gubat ang mapasamak iti daduma apasat ti Israel. Delikado day ta agubat. Sapay dito'y gayam nagatang tayo tinagyanan dagiti soldados kano. Sakbay anagatang tayo. Imalis da ka no, iso nga inlako da iti nababa a presyo. Kasano ngay, no ipagarup da a soldados pa ilang tadda dito'y. Agridam tayo kano. Nauyong kano dagiti rebelde, numastrak dati balay dagiti sibilyan. Imalis da kano, iso nga inlako da iti nababa a presyo. Kasano, ni ipagarup da soldados pa ilang tadda dito'y. Agridam tayo kano, nauyong kano dagiti rebelde, numastrak dati balay dagiti sibilyan. Kasta kano nga rod. Sapay awan kano ti santuanda. Uray bakit, lakay, lalaki, wano babae no kaya't dasaktan, saktan dalatang. Kasano tayo pa yun agang ganaot dito eh? Sapay imbaga ti manager ti hotel. Ano kano delikado ti sitwasyon. Mangrekap pa ilaan ti hotel kan restaurant. Kasano tayo pa yan?
Adayo ka di iti ayan dagiti kakaanakam ti pakapaspasamakan ti gubat iti Israel? Ha? Ne, saan ko nga amo? Ay, damagak madgayam ka ni kabagis. No sa dino abanda ti ayan, dagiti anak na. Ay na, delikado da fekan Max, no ijay gubatan ti ayan da. Saan lang gayam adito'y Pilipinas ti ayan, dagiti rebelde. Uray gayam iti sabali apagilyan. No agdengdengag iti damdamag iti radyo, wano agbuybuya iti TV ni kabagis mo, amo na siguro ti mapaspasama kay Israel. Ala, lakwan nakpay man nga ron iti gatgatangag si Mang. Tama pa anak man iti balayda, tagdamagak man. Engka ka di ipadamag tinadamag mo kanyak, manak? Ay, amok no amudan ti damag, wano saan pay? No managdengag, wano managbuya da iti damdamag, amudan. Malaksid no saan? Itaman pa'y kabagis. Naisarong kamat dito'y balay. Ay, dyan nga min damdamag iti TV, iti kalman. Nagbuya kayo ka di? Nala daw kami matanang ilukat iti TV. Anya ka diti may papan iti damdamag. Maipapan nga ron iti mapaspasamak agubat ijay Israel. Diyos ko, amin ka di apasit ti Israel kabagis. Ay, ijay kanumat gasa. Ijay ti ayad dagiti kakaanakam kabagis. Imbag ano saan da may raman. Ay, dayta nga ron mat ti pagdandan agak. Ay, kasanuda nga taitan. Diyos ko, amang ano maipit da iti gubat kabagis. Ala, agkararag tayo. Dayta ti mabalin tayo ama itulong kadakwada. Agyan tayo pa'y kano dito'y basement ti hotel. Awan kano ti magna kadag iti kalsada. Adu kano ti rebelde iti ruwar. Adamot kanal buong itay bigbigan. Ijay kanumot ayan ti babalay tayo dayjay. Iso a pinaritan na tayo amapan ijay. Ang mga no adda ijay dagiti armado a rebelde. Umunag da kanulatan iti babalay. Sapay imbatik ijay ti kwartak. Ti urnong ko. Uray siyak. Adamin ijay. Saan ko nga itugtugot ti kwarta? Nagmalas matan ti kastoy. Saan tayo pa'y ngag-duty? Tawan mat umay a turista. Gapo iti dayto arinupak. Ay, wan nga rod. Kasano itan? Tida pa'y lakat agawid dagi jay. Tida ka di mabutang iti bomba kas kadabala. Saan anala ka nanang? Adu pa'y ti proseso dagita. Naipadamag, ngaddan to ipaay ti gobyerno, a repatriation kadagiti kayat nanti agawid. Agparipatrate da kuman, makapadanag mo. Di kay madanagan nanang. Amangan pa inuan niya ti mapasama kada kayo. Amuda ti aramiden da ijay. Anya dyan na ipadamag, nga inparikap da kano ti border. Awan kano ti makarwar kan makaunag. Pati kano pa'y makan kat maibusantan. At damat siguro pangalahan da iti kaninda kan inuman da ijay. Ay, jak makaid na. Awagaman, barang makontak mo ida. Pinadas ko nanang, ngamjak mat ida makontak. Amang ano awan pagludan da ijay. Gaputag gugubat da lakit nga rod ijay. Barok, rinugyam mat gayaman nga impatakder ti balayo. Wananti, narukop nga minan ti sigod a balay mi. Pagbalayan min to iti agbalin to nga asawak. Ay na, nagasat ti agbalin nga asawam. Tandan ton balayo adagos, barok. No agawid to dagiti kakabsat ko, iti danto sigod a balay mi ngagyan. Ay katuan balay mo nga ro dayto tasikatin ang ipaaramid. Adutin nalak at trabahador, tapno mabibit a malpas. Inton malpas dayto'y balay ko, at kalay sa kami iti kayan ayat ko. Dayta ti imbaga ni uncle mo. May sangamin nga inalam at trabahador. Aywan gayam, naawagam ka din dagiti kakabsat mo ije Israel. Ay, jak ida makunta kanti. Ammo damot siguro ti aramiden da, tanakaadal damot. Ammo damot siguro ti kamangan da ijay, tapno makaawid da ditoy. Awanan,
Binomba ti kabusor ti Israel dagiti babalay aginatang tayo kadagiti kakadwata. Di mapo ka nun. Pati kwartak ijay. Awanan, nairaman adi mapo. Oray siya ka. Awan mama ay tinagbambandugan ta tadimapon. Anya pa ita ti kwartata. No agbayag day ti arinopak. Kasanutan dito'y. Agawid ta ka di apaoy-paoy ijay Pilipinas. Kapilitan na mapantayo iti border. Taijay kano ti papanandag iti kayat na ti agawid. Agkukuyog tayo met lang ang kadagiti kakadwata nga imay dito Israel. Anya pa'y ngay no di kasta. Awan pa yan paggatangan iti makan. Naibos ti lako kadagiti pagtagilakwan. Kapilitan asirutan ti barikas. Tawan meten kwarta paggatang iti makan. Saan tayo umat ang makatrabaho? Malmalpasan ti balay mo. Awan pa'y matpakadamagan tayo no kasanom dagiti kakabsat mo. Naipadamag mat iti TV, amang rugi ka nun nga agrepatriate da kadagiti Pilipino ijay, tatang. Ay, sapay ko mga raw tamakasangpat dan. Ay una yan tigasgasat dan ijay. Sapay agsasaruno ka nun ti panagbomba ijay Israel. Ay, kasano nga tandang iti kakabsat mo ijay. Ala, bayan nyo. Takuntakak manen ida, tatang. Ay, saan mo asardayan ida kuntakan anak? Barang masungbatan da. Uno agreply daman laeng. Malmalpasan ti balay mo, Barok. Finishing laangan. Ay, talaga adakkel. Kasla balay matlang tinagabroad. Saan mo, tanti? Balay lang ti may sa aman nalon? Anya aman nalon laeng nga ibagbagam. Nadalos day ta at trabaho. Ngam ano timang tagtagibas iti man nalon, nanti? Ay, di da nga minam mo aman nalon timang bibiyag kadagiti amin a tao. Amin akanan ti tao, kat nagtaod iti mula dagiti man nalon. Unmet, anti. Uray ti tinapay kat nagtaod iti mula ti man nalon. Talaga met. Dagiti lang ikan lamas ti saan a nagtaod iti talon. Ta nagtaod dakat nga rod iti baybay wenno karayan. Dagiti karningay, anti. No nagtaod iti farm, farmers matlaeng tinangas asikaso kadagita. Nalpasan ti balay ni Greg. Adu kami nga min nagtrabaho. Iso adaras nalpas. Wen nga rod. Iso nga imbagakken ko na, akasla balay matla ang tinagabrod ti balay na. Ayun nabayag nga min nagurnong ni Greg. Kasla imposible ang makabalay iti kasjay kadakal. Ay, kita man nga agpaiso ti biyag. Nulakat ammom ti agimpad. Makabalay kamot, no kayat mo. Ay wan, kasano gayam dagiti kakabsat na. Karaman da kaday kadagiti umuna a mapaawed. Ay, day tati saan tayo nga ammo. Awan mo't nga minti mabalin tayo apang kontakan kadakwada. Sapay kuma, tawan ti dakas a napasamak da. Ay, sapay la kumaa. Ay, kanayon a maikulang ni kabagis. Gapo kadagiti anak na nga adda ija abroad. Manipod na bomba dagiti daddo maapastak ditoy. Awanan ti kuryente. Saan tayo ang makacharge iti cellphone? Kas tayo lang marabutit nga aglamlamang. Uray ko man addan ba sa mga lakada tayo? Tapno makapantayon ni airport. Ay, mabigot tayon ditoy. No awan ti tulong dagiti mayat at tumulong amang ted iti kanan tayo. Jakamun. Isungarod nga inutak akanan ti tinapay. Kandilata nga itudda. Jak pa'y mabmabsog ka dagiti tinapay lang. Imbagla pa mo pwede ti bisin Uray ko man pati danong. Kurang matirasyon. Pagyamanan tayo latta. Gaputa at darasyon nga itudda. Naawan nga kasano tayon. Kurang mangarod. Mabisinak unay. Kaya't ko kumamad tinapoy. Nalpasan ti balay ni Greg. Tay paayos na nga'y bayaw. Ay kat, intun pa blessing. Umay kayo unto amin na nagtrabaho.
Ay, saan nyo abay bayagan at ipablessing bayaw? Unaam ka no, tapno saan asumrek dagiti di katatawan ako nada. Ay, uray at dadagita aparso asumsumngat. No nasaya at dalakit day. Tay kumamangtad iti swerte. Agam magpaiso nga ta, mati di katatawan ako nada bayaw. Diyak man amaw. Pagsasaon sa laang matdayta. Siguro. Awan pa'y mat nakakita iti di katatawan ako nada. Ngam apay nga tamat. Ngay bagada nga at dadagita aparswa. Win nga raw, kat saan mat nga rod ida makita? Impawitan da ka kadi iti dakkel agat at dagiti kakabsat mo, Greg? Apay anadamag yun ay tanana. Wan ta nakapaaramid ka mat iti dakkel abalay. Bukod ko nga urnong, nana. Bukod nga urnong? Nangalaam ngay, katawan mo't sa bali at trabahong. Ti pa nagtaltalon ko, Saan ka di napag-adal ko dagiti kakabsat ko? Baba ni ti pa nagtalon ko, nana? Sa bagay, nalawa ti talon nyo. Nagagat ka. Saan nga imposible ang makaapit ka itinawadwad? Iso nga ore man nalo naklaeng. Sa anak nga inutil. Amum dayta. Tadimakkel tayo dito'y away. Babaan iti kinaman nalon. Mailukat ka no ti border inton bigat. Masapol nga agawaan tayo ti mapanijay. Magmagna tayo, tawan lugan. Sumabat ka no tibas a pagluganan tayo. Kasanun, wada makakita kada tayo a rebelde. Awan pagpilyan tayo. Matay tayo mo lang dito'y itibising. Unay ka ti kastuyon. Nagriga tibiyag dito'y sa bali a pagilyan. Sapay kuma ta makasubli tayo ije pagilyan tayo. Makasubli tayo kuma si bibiyag. Sana akas may sa abangkay. Inton sumipngat. Rugyan tayo ti magna. Asidag ka no lang mat. Wen imbag iti rabii. Tamabalin tayong aglamang itiigit ti kalsada. No makakita tayo iti armado at tao. Mangan ken uminom tayo, kakabsat. Makita tayo ti baligi ti may saaman nalon. Ni Uncle Matt, di na kumamat patiray ukan Mangan tayo lang. Ay, saan ka apat patiray ukan baraw? Agpay sumay timbagak. Agyaman tama apresyaryo tinaaramidak, Uncle. Rumbeng laang. May saka apagwada naman nalon. Agpapaadal ka iti dua kakabsat mo. Ngam insamiram tinagurnong. Ita, nakabalay ka iti dakkel nga wampay asawam. At danto asawak, Uncle. Agkalay sa kami iti mabiit. Kita manlata ti ado ti urnong na. Ay no, iti asidag tayo dahi dya kanalbong. Kasanungay no dito'y batog tayo tinagdiswan ti missile. Kasano tayo ang makapaniti border? San tayon samot ten ang makawid manang? Matayak iti nervyos dito'y. Wan nga rod, agsasaro no ti sirena ti alarma. Nga da sumungad a missile. Ay! Iti asidag tayo dahi dya kanalbong. Kasanon no dito'y batog tayo tinagdiswan ti missile. Kasano tayo ang makapan iti border? Saan tayon samot ten ang makawid? Matayak iti nervyos dito'y. Wan nga rod, agsasaro no ti sirena ti alarma. Nga da sumungad a missile. Diyak pa yan makaturturog. Mabisbisinak lang arudon. Astoy pa'y akanayo nak amabutbutang. Pakirdam ti pakinakam mo. Kasano ka makapag naamapan iti border no kastalaang. Madanon pa'y nga taday tangay papantayo iti border. Kaslamat kumarkaro. Takanayon pa yan ti panagdisto ti missile. Naipadamag iti TV. Alo katanda ka no ti border iti Israel. Barang no pati damanang kat makapandan ijay. Ay nasapay ko mata makapandamit na po. Sapay agkurkurang kano ti makan ijay. Saan akanayon nga damagatang? Saan kayo unay ngagdandanag? Tama nga no agsakit kayo mat nanang. Saan ko amaliklikan ti agdanag, anak?
kakabsat mo ti aday ti paggad. Makatulong ti panagkararag, ngam ti panagdandanag, nanang. Kanaayo nakmet nga agkarkararag. Ala, barang no makapandan iti border. Adda ka no bas amang ilugan kadakwada ijay. Ay, di dala ko manapnapanan ijay. Uray ti mulong da ko man na nagtalon. Kasano? Kat di damit nga rod kaya ti agtalon, nanang. Awito mo na tabasit at tinapay mo. Tamapantayon iti border. Adda ka no bas ijay. Awanan, kinang ko amin nun. Urang pa'y nga ron. Naggatal pa yun ti bagbagit, tayak makadigos. Awan mo't nga Mindanong, tawan kuryente. Bay ampay tadigos. Tibiyag mo kidit isalakan mo. Agdigos tanto no makasangpet tayo di Pilipinas. Pumanaw tayo dito Israel akakabkabkab. Dayta ti isang pet tayo di Pinas. Ay, sumangpet talakid da si bibiyag. Mayatan. Tidakos. Kat no bang kay ta sumangpet? Intayo nga roda na. Sapay kumaatawan masalamaan tayo abumba. Wano rebelde iti pagnaan tayo. Intayo ko ngam ni. Saan nga agpada day rubber shoes mo? Puraw day tamaysa. Idinto ta duyaw day tamaysa. Darasam, makilin natlat nga mo nagitibahasa. Uray taawan mo terus bit-bit ta. Imbagdagin na padabit-bit dabag. Wano maleta. Datayo ngay ngagkakadwa. Awan apulos. Bay, am tamaleta, wano bag. Day tabiyag mo, ti isalakan mo. Nabumbangar ti pagtaangan ta. Iso nga awan apulos alikaman ta. Ngala, umulit ang arudon itipas. Ay, yaman pa yapo. Ay, aday ta. Nakatugaw tamat laangan. Lumabas ta di ta may sa atugaw. Agapot kit din di may sa babae. Kamatak kuman ka. Anya nga rod ngay. Saan tayo mo't nagdigdigos, tawan danom. Ay, di tayo pa'y nakasukat. Ay, ungag pa iso. Naangdod tamat din. Ay, no sumardang tibas iti batog ti siyar. Dumagasak pa'y basit. Barang adda danom. Uno uray alkohol ang nakatiso. Nagsardong tibas. Oh, ada public CR kan bathroom dita. Ibagata iti driver, nga orayan da tabiit. Ang nga rodon. Ang mga nuad namanin makauna amapan. Datayo mo't lang kakadwa ti makasapol iti bathroom. Ay, makaginawa tayo laangan. Sigurado nga adda dryer dita. Mabalin tayo nga ilababasit tilupot tayo. Sa tayo i-dryer. Mabiit man ka. Agawaam nga rod. San aje nakaapot ti kitaam. Anya nga rod, no di na maanusan ti angdod. Maka-insulto nga rod ti loka. Napimpintasak pa'y lang ang iso. Ha? Makadigosak lang takitan na. Ne, adamot umaw-awag di ta cellphone mau. Asino ngay dayta? Ne, sabali mat ang number na lang. Ay, ang mga damanang da ito eh. At iti cellphone, sungbatan niyo. Hello? Da kayo kadida ito, anak? Nanang. Adda kami iti bus. Nakapanaw kami iti ayan Tirinopak. Ay na, kunamilakit din no adadakas na pasamak ka na kayo. Saan kayo mat ngamin amakontak? Awan ngamin kuryente, nanang. Saan kami ang maka-charge iti cellphone? Nasayat mat nga road no nakapanaw kayo ni Jai. Nanang, ngam di maputi balay kan kwartami. Awan apulos bit-bit mi. Adda kami iti shelter ti hotel, idi nabumba ti balay aginatang mi. Ay na, imbaglakit din tawan kayo Jai, idi binumbada. Idi adon ti rebelde. Di da kang palupusan arumwa, nanang. Adda shelter apagyanan mi, no adda missile asumungad. Maala nga rod anak ko, agan-anad kayo, aging ga makadanon kayo dito'y Pilipinas. Ay ang kanod dagiti ubeng. Awan kadimot lang madian na pasamak kadakwada. Nakapanaw da kanon iti ayan Tirinopak. Nabumba kano ti balay aginatang da. Ay, imbaglangan
Tas andaan na iraman. Adada kanu iti shelter ti hotel, idi nabumba ti ginatang da abalay. Nagasat da nga rod no kasta. Mapasang patayo umat nga rod idan. Imbaglakit din. Kunaklakit din no naisagmakan dagiti anak ko. Ala, ingkamat nga rod ibaga ka ni kabagis mo. Tapno saan nga agdandanag. Umay day dya inton malam. Ada nga min papanan nila kay na. Masikuran day dya nga agmay-may sa iti balayda. Awan ka di pa'y damag yung kadafekan Maxine, mana? Maripatrate da kano iti mabiit. Napaninala ida tibas ija border. Kasta ka di. Ay, gayam. Kunak man no dafekan Maxine tinagpawit iti pinagpaaramid da iti balay da manang Marta. Ngam agpaiso ka di ani Greg ti akin balay ijay? Kat isumot at talaga. Idi pa'y laeng anagururnong. Idi adon ti urnong na. Balay, tinalagip na nga impaaramid. Kunaklakit din no kung kunanala ang timbaga na nga iso ti akin balay. Ay, saan ang nakapapati nga agpaisaw ang makabalay? Tamakit kita tayo, akanayon dito'y away, nga awan sa bali at trabaho na, nuday agtalon. Agmulmula laeng, ngam, adu mo ti malaklako na amula na. Damag kumat ang mga sawa ka nun. Wen, kasta, ti kunana, si Mang. Kan, nasaya at mait, jay kaayan-ayat na. Kat, agkalay sadan, iti mabiit. Sigurado akayat jay babae taadan dakkel abalay na. Naggasatan day jay babae. Addatan niti Pilipinas. Ngam awan pa'y uray basit nga ipasarabo ta iti balay. Ay, sumungad ta nga ima-ima. Awan na pulos bit-bit na. Dayjay tumang ngamin agubat. Napukaw tinagbambanugan tay ti medyo na unday a panahon. Ay, saan ta na makasubli di abroad? Ta sigurado asaan akayat ni tata nga isaldapay ti talon. Sigurado day ta. Di ta ngamin nagpawit adagos iti pinangsakada. Ay, saan tan nga estudyante? Iso akapilitan. Agtrabaho tan ijay talon. Una, sublian ta ti pinanawan ta atalon. Mala, intagluganan iti basta agawid tan ijay away. Kaano ti isasangpet da fekan Maxine? Ay, Jack amo lakay. Basta tinyawag da, adadan iti bas. Nakapanaw dan iti border. Ay, Jack amo no nakalugan dan iti eroplano. Mabiit nga road no nakapanaw dan iti border. Inyawag da kano nga awan apulos na isalbar da agamit kan kwartada. Tanairaman idi nabumba ti balay aginatang da. Mas daawak ngamin taapay agimatang da iti balay da. Dito'y kuma at nagpaaramidan da iti balay da. Wen tanakakita da kano itinalaka. Iso aginatang dan. Ay, dahito ti pagdaksan ti darasudos. Saan damot at taga ijay? Apay kumaagumatang da iti balay da. Tumani magtisalsaltag. Andan sakit sa nga ili tayaw. Anya ko mati connection da iti salsaltag iti sa nga ili nanang. Mamatiak iti dayta. No kanayon nga agun iti salsaltag at damay sarong iti balay. Naira na lang dayta nanang. Anya ko mati amo ti salsaltag ngay. Uray kita at damay sarong dito'y balay. Ala, kitain taman nga rod no at dananang. Ada tao. Inakman kitaan. Asino nga tadayta? Agmano kami man, nanang. Ada kayon, anak ko. Una nang, mabisbising kami unay. Adda ka diin na po'y. Nabayag adi kam nang nangan itiin na po'y. Katanya nga itikinkin na niyaw. Amala, umunag kayaw. Ada kilaban iji kusina. Agdiritso tayon ijay. Agyaman kami, nanang. Ay, tinapay lang, tikinkinan mi. Ay na, imbaglakit din ta ada kilaban. Ay, makapanganak matlaangan. Ada pinakbat kan tinuno adalag.
Nanang, akin balay dita nagdakkel a balay dita si Dog. Balay ti adiyo, kay patpatakder na. Dangarudakkel abalay tayo na. Balay da iti agbalin nga asawa na dayta. Bukod namat nga urnong, ti panang patakder na. Nakaipatakder ni Greg iti kasta kadakkel a balay? Nangalaan na iti ginastos na iti dayta? Anya pa'y ngay, no di babaan iti urnong na iti panagtalon na. Agyan dita nagdakkel abalay. Idinto ta agyan tayo dito narukop abalay, nanang. Ay, anya pa'y ngay, no di kasta anak ko. No kumapinatarimaan yo kabayatan ti kaaddayo ija Israel, dakkel kumamet ati balay tayaw. Mapan kami langan iti sabali a pagilyan, tatang. Isalda tayo man yung titalon, taramaten mi nga agabrod. Idi damaw. Pinatgak tikid daw yung nga isalda tayaw. Ngaman niya ti inaramid yaw. Intantan yaw ti panagsaka tayaw. Saan itan, tatang? Ipawit mi adagos ti kwarta. No kayat yu ti agabrod, agtrabaho kayo iti talon, taagurnong kayo iti pagabrod yaw. Kaano kami pa'y ngay ama kaurnong? Mabayak pa'y Tagibas sitan yu kade ti manalon. Apay ngay di kabsat yaw. Nakabalay, babaan iti panagtaltalon na. Uray sa dino ti ayan mo. No nagagaat kan amom ti agimpan. Makaurnong ka. Adamot urnong mi, ngam dimma po, gaputan na bomba, tatang. No impaw ityo kuma, taimbang kume. May mayat kuma. Ngam tay patpatpatan yaw. Agipawit kaming to, tatang. Iso nga isalda tayo kumamanin ti talon. Saan na mabalain? Amangan numapukaw pa'y ti daga. Dandanin na pukaw ti daga, gapo iti aramid yaw. Katjak kayatan, amaulit pa. Nagpipintas dagiti mula ni Greg. Kinawam ka di. Sigurado manin ati mapaglakwan na dita. Tulungan talangan. Tapno ibingayan na ta. Aman pa'y kukwarta tamot. Nag-abroad ta nga agpaiso. Ngamalas mo, tawan gasap ta iji abroad. Swerte ni Greg. Nauray saan anakadal. Nagagat. Iso adimur as tibiyag na. Inatiw na ta nga roti may sa aman nalon. Makitinulong takan ko ng agmulang. Kalpasan na. Agpatulong ta. Tapno makaabroad ta. Kasta nga ti aramidan ta. Makitrabaho takan ko na iti talon. Tapno ada aramatan ta nga agabroad. Ay, awan na tagayam ti makaatiw iti biyag ti manalon. Isuda ti maawagan asibibiyag ahiro. Wenno banwar. Ta isuda ti pagtataudan ti taraon ti aming atao. Ditan papagayam, tinaggibusan, ti seryetayo itaalawas anapaulwan. Manalon, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito ng estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay.